Mata upu e tolu, o nuu na tofotofo ina i Israelu. O nuu fo ia na tu ua Yehova e tofotofo ina i latu o Israelu. O i lato uma e na leiloa taua uma o kanana. Tau ina ia iloa e tūpulanga o le whanaunga Israelu e o ao ia te i lato i le tau. O i lato fo i lava na leiloa na mua. O li e to alima o Filisitia, masaka na na uma. Masa sai tonu, masa he vio eno no fo i le monga o le panona. E pau atu i le monga o pa ala remoni, e o i le ala o amato. Na ia i lato ina ia tofotofo ina Israelu i lato. Ina ia i loa pe lato te whaalongo i poloa inga Yehova na ia poloa i atu ai o lato tama. Na o mai i a Mose. Wano no fole whanau ngā Israelu whatasi masaka nana. O sa heti, masa amori, masa perise, masa hevi, masa yepuse. Na lato whai a vale i o lato wa fafine, o lato a vatu fo i o lato wa fafine i o lato wa tali. Ma lato au nātu i o lato wa tua. Wa amio le angale whanau ngā Israelu lumo Yehova. O lato whaangalongalo fo i a Yehova lo lato wa tua. Aua lato au nātu i a pa alama a Saira. O le mele na tupu tele i le to asao Yehova ia Israelu. Na ia tui nātu i lato i le lima, o kusa risatima. O le tupu leo Mesopotamia. O na au na leo le whanau ngā Israelu ia kusa risatima, i tausanga e valu. Wa alalanga atu le whanau ngā Israelu ia Yehova. O na whatu ina i le Yehova o le whaola mo le whanau ngā Israelu. Na ia whaola ina i lantou. O Otinielu lea. O le atali o ki nasa. O le uso iti o Kalepo. O iante ia le nganga o Yehova. O na Faamasino le ia o Israelu. O alu atu fo i o ia i le taua. O na tuina mai le Yehova i lona lima. O kusa risa tima le tupo Mesopotamia. O manu malo fo i o ia i a kusa risa tima. O na file mua i leo le nuu i tausanga e whanga fulu. O na oti leo i Tinielu, le atali i o kinasa. Ua toe a mio le anga le whanau ngā Israelu i lumo Yehova. O na whama alosi e i lea Yehova, ia e ke lona le tupo Moapi e tauma Israelu. Na wala atua mio le anga i lumo Yehova. Wa ia whaapotepoto ane i ante ia le whanau ngā Amoni ma Amaleka. O nā aluatu le o ia mana fasia Israelu. Wala tō maua fo i le a Ayopama. O nā au nā i le o le whanau ngā Israelu ia e ke lona le tupo Moapi tausanga i se fulu ma le valu. Aua alalanga atu le whanau ngā Israelu ia Yehova. O na whatu ina i le Yehova o le whaola mo i latou. O e uta lea le atali o Kira, o le sapeni a Mina, o le tangata tauanga vale ia. Wa awina o ia le whanau ngā Israelu e momoli le taulanga ia e ke lona le tupo o Moapi. Wa ngao sia e uta mana se pelu e whaatau ma aitu. O lona umi o le kupita e tasi, wa ia fusia i fo i lalo i ona ofu i lona vaetau matau. Wa ia avatua le taulanga ia e ke lona, le tupo o Moapi. O le tangata wa matua puta lava e kelona. Wa umao na avatua le taulanga. O na wina atua ile e ia o le nuu na au mai le taulanga. Aua foi mai o ia i le mea o iai tupua wa taa ua i kilikala. O na fai atua ile o ia. Le tupue, wa ia te au le fe au faa lilo lilo ia te oe. O na fai mai ile o ia. I nā faa lolongo ia. Ona o mātua i lea na ia te ia o e na tutu atu ia te ia. Walua tu foi e uta ia te ia. Sa no foi e lo na fea fe whaasawili. E ngata ia te ia lava. Ona whai atua i leo e uta. Wa ia te au le fe au mai le atua ia te oe. Ona tula ia i leo ia na i le nofoa. Wa tuane e uta lo na lima tauanga vale. Matango i le pelu na ilo na vai tau matau. Ona tutu ia tuai le e ia ilo na manawa. Ua ngalo atua ma le au le pelu. Ua lilo foi le pelu le tino ua puta.
ua ia le matoso ai le peluna i lona manava ua ati loa i no foanga. Ua alu atu e uta i le whaapaolonga ua ia pupuni fo'i o na tua o puipui o le afe ma whaamauai. Ua alu atu o ia o no mai ai leo ana au auna ua lato wilo atu whaauta ua whaamauina o puipui o le afe o na lato ufai ane ai lea. Ai lava o lo ufiufi e ia o na aao i le afe whaasawili. Ua lato whaatali ua mama i lato whaauta foi e le ita talaina lava ia o puipui o le afe o na lato ave ai leo seki matatala ai whaauta foi ua pau i le elelo lato wali ua oti. Ua sola e uta a o whaatali i lato na tuana i atu e ia o tupua ua tā ua sawa tu foi i seirata. Ua o atu ia o na ili ai le ia o le pui le maunga o Efaraima. Ua o ifo foi ma ia o le whanaunga Israelu mai le maunga na mua o ia i ate i latou. Ua ia whai atu foi i ate i latou. Ia o tau muli mai i ate au. A wawa tu ina mai i ovo o tau fili o mo api o tau lima. Wa latou muli ifo i ate ia. Na latou mawai leo a sanga o yo ritana uia tuai i mo api. Ua le mawhawhai i latou o na uia tuai o se tasi. Na fasia i latou o mo api le aso pe se fulu ni afe o tangata. Ua malolosi matotoa i latou malava. E le ai fo i se tasi na sao. Ua to i lalo mo api le aso i le limo Israelu. O na file mu wai leo le nuu i tausanga e valunga fulu. Ua mawai o ia. O na nofo mai leo o Samekara o le antali o anato. Na fasia ia o Filisitia e to ono se lau i le tuipovi. O ia foi na ia faola ina Israelu.